Mwani para leso wa makayonse Mwishneri ya tulamo Yesu Kristo mfumu Yehova lesa tuwatote lapa kutuma mwana Kristo Ukisabela ambo Liya kusende membushi Yesu shonse Na kabili mfumu lesa tamuatala mutushapo abana banshiwa Lelo mwapongo lelo mupashi wenu Yehova lesa mukufusha Umupashi Yehova lesa watu lenga ifo kuitwa abana benu mweshikulu Kairi mupashimu wino Yehova lesa mwapombolela ukutemwa kwenu mfumu Mwabikana kukabirisha mkatika mitima shesu Ukuba mfumu abakonkanya pokulongana ngo musango tulemo na munchende ino Yehova lesa wa makayonse Tulukolongani ne pamona ndo kwa Kristo panchende ino mfumu Yehova lesa muchituntulu mfumu tulina kukabira okwa kusana mfumu Bambi Yehova lesa balekabira amayanda mweshikulu Bambi balekabira shanjito Yehova lesa Bambi Yehova lesa balekabira okuya kuchita prosper business ya mfumu Lelo chachirisha pali fyonse mweshikulu Yesu Kristo tulefayo kumwishiba pantu epe poliesi Yehova lesa Tuwatotela mfumu lesa pavadi bakasambirisha besu tukwete mfumu na kabiri papya obe Yehova lesa mwabasekesha ukutulisha mweshikulu lesa wa makayonse tulechetekelo kutila Yehova lesa chako tali kupokere chebwe chimfumu umwabera bumubiri mfumu lelo kwafuwa kwa mpashiwa mushino mweshikulu Yesu Kristo tuwatotela Yehova lesa pa mpashiwa mano Yehova lesa mlepongola munchende ino mfumu tuwape pamoni Yesu Kristo mfumu Yehova lesa okutila shilengeni imitima Yesu ingapekanishwa ku ambulance meituntulu kabiri nama tu Yesu Yehova lesa yenga kwatako ishuko mfumu ili akumva ifewe fyabo lesa shibuleni amenso Yesu Yehova lesa ukutila iyinchita mfumu tuyona ulafe lelo mfumu Yehova lesa tukanonkele mwe chintu chimo ilo tulefuma munkambi mweshikulu na kali tulepe pa Yehova lesa okutila iyinkambi tenkambi ya kubalira po mfumu twalimona na muchipingo fye mwaende nenkambi ya kwa Israel kali twalimona fya makefe mwatsire mfumu mwaenda wike munkambi ya kwa Israel Yehova lesa no kutalushamo ubibonse mfumu no kuchita ifya maka no kwinyabe na Yoshua no kwinyabe na Caleb Yehova lesa abaume ababulamba Yehova lesa hemupashimu ne twabeba panchende ino endeni munkambi Yesu Yehova lesa twamupapata mwishinari ya kwa mwana Kristo Yehova lesa ngeni ilo tulea kufilonga ino Yesu tukawekeremo abaisishiwa mune chebo cha mano ichebo cha muchetekanya mfumu lesa wa makayonse na tuishibo kutina mfumu mulwani ena alefaisha kukulonga na mfumu ukubolela panuma aleleta mweshikulu amalwele aleleta okupumfya niyo kwa misango ne misango lero tuwatote na mweshikulu pakutupela amenso ya kumupashi no kumwana no kwiruka twalemba muri mwana Kristo na mwisenge ili amupashiwa mushiro Yehova lesa engeni no kuwana mkatika mitima chira omona mweshikulu wa makayonse tuwape pa Yehova lesa okutira yo kasambirisha ala imina panchende ino Yehova lesa linchende iya mushiro tenkubalira po Yehova lesa okumina panchende ino Yehova lesa lelo kwa nabambi aba imani nepo kulina bambi aba kesa imani napo lelo ipepo Yesu mfumu Yesu Kristo kutira apo chini nshita Yesu tuwapapata lesa tulolesheni luse mfumu lesa wa makayonse tuwatotela pantu mfumu tuwanefingi fya kuipusha lelo tuwaishibo kutira fyonse mwapo kufishiba tuwalomba muri Yesu Kristo kaili na mwisengeri ampashiwa mshiro amen.